kalau makanan kita kan memang cari yang halal. Tapi kalau kulkas baru kepikiran juga sih kenapa harus halal ya. Karena ternyata makanan yang kita simpan di sini kan nanti dari sisi sini mau bisa menempel ke sisi sini ya, sisi kanan, sisi kiri, pokoknya semua yang melapisi daerah dalam kulkas ini. Nah, kalau menempel kita makan berarti udah terbiasa